Ha, session. Tuchung 49 lhinna. Annual session kimanna, achaina ankong eite. Tua hi chi ankong kichaina kikhanna ahi ta. Hicho hin akineh achai uva. Pam lam su eite. Lunghel um e. Hi. Hi. Nom nam? Nom seng seng chong. Hoi. Tuchung session nong hi, ichan geiya nang na phatchompi nam, nom na sa nam? Anom mong mong e. Oh. Hitabang hi um jing le kati e. Oh. Kipa um e. Ale, hoi chu tam lamkaipi, hoi lang gei ro tam. Ankong he ho. Ankong he nu he chi. Pon tho ma ma he, Molvom nute ho hi. Akilungto mong mong, kilungkhat mong mong vi. Na seinom, na gelnom ipi um am? Na vailhah nom na ipi um am? Houbung mipite ho jouse, nabonchauva in mangpha. As, cha nong. Bol hoi ve, bol hoi ve. Tuchung mess commander pa he chi. Oh, yeah. Ama hi, lang veo na liang e. Ai, TV a chun nin kap u la chun, kipa um chun ne. Hey, hichi hi, mi hung kichai dan am te. Hung kikhat gei hiu chat keiho hung gei hiu dan kei ta ve. Hung kibol khel e ta ngei dam. Na. Hela hin velang, velang ve mess. Hichi pa chu mess commander pa hi. Mess commander, leader pa hi, mess a dinga leader head. Commander pa chunga ka he. Commander pa chunga. A head pa hi. Hichai hi. Molvom te, aphal dan u le apot tho dan u chu veleu chun gu jong. Haholna asem un kin khat kilang katin chin. Ahol, ahin khol nang katin. Solu jong hi. Tan lou beh a hi kong kha khat hi ta hi koipi jing u hoiyan kilah ro ngel ngel lou tam em. Tan lou vai koipi jing u ye. Malcha mi hom nu jong apon mama jing e. Kipa um e. An bol ho hi mo hi. Cho chi si. Cho hi an bol ho. Lai hi san ne lou ho de. Sogri ti, sogri a hon u ye. Kim khat en ching pong ati. Na. An bol ho, na pon tho ve, na pon tho ve. Nute ho, na pon tho ve. He, nute, nute lang betro, chirang betro he nu. He, he. Kipa um e, na pon tho behseh. Hamo. Okay, ayong la kibo. Atha khat ve ve ye kikap jong le pi boi he. La, la, la. Pon tho ngan chang e ve mo he. As, tui nam? Tuchung an hon ho, me hon bu hon ho, them thei mong mong uve. Keiho nama hi kahin pi uvai tabou ve. En tha sei abul a pat in. Molvom ten nunga kanei sunsun u mai te. Ama hi kakineppi uvai ta. Kipa um e. Hei. Hei, hei ta maipi lang hung sa lou mo he. As. Lamkai pu na mu kha lou na, na sot kei tou ve. Nes. Nang hi ipi lang na tusah ve? Assistant mess nei ai. Ama hi le, Chaom a first class. Oh. Chaom master ai kine. Chaom master na. Hilanga window pa ma min thim bet pa khu mess langa jao to kilo. Ai pi le. Senior Secretary pu jong vara nei tam. Tui na mu? Tui, tui. Pa e. Oh, oh. Adam boy. Hi. Hi. Tui na mu? Tui e. Tuchung session nong hi nang lampi hi nom ai, nom hampi ti ni gel am? Kukiland lampi hi. Anom e, anom e. But vang atam thu a, eiho Kukiland chu ngaina ahi na. Ngaina ahi, sunu chu ngaina. Ha. Pha e, an ne na mun. Kichai dan ta hi oi. Mi hi na kichai mai ti. Hichi hi. Sa, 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 sa. Mangboi. Ama hi EMP ten function khat nei ai le. Aman lu pen ama hi. Angailut pen u. Ngailut um pen, lungset um pen ahi ama hi. Kimu chi ni. Acha, acha, acha. Ka lum su. Ka vai te. Maipi te. Maipi te hi ve bo. Na chi diu tam tuna na kile diu hai ipi le ti diu no hi. Jing le. Tuchung Molvom ten An me bu me na hon pi ho hi na dun mong mong na bam pi ti. Tui e, tui e, tui e, tui e. Apha e. Maipi te, i them khat na i kikhen kha ba i kinu mu hi u jong la, na dam sel sel ta bu. Kang kang na kap lu le brown. Tui e, tui e. Le, le. Amahon lim kikap dan oi. Evangelist pu. Ai tani dalha ro tam. Na kom hung kive la, hung kihung a. Tuin ka na topic na tu sei chu nal ka sa be se. Thip jong na thip, Pathen jong na manchah chu. Tuin ka chu lhagao vin na puma na bu le kilom chu. Chu jong le angai te ho ding in jong na. Angai te ho ding thu ka mu thei u chu. Ipi ti nei gel am tu chung session na hung hi. Me tui nam, bu tui nam, ahilou le Molvom te ni chen nge ipi ti na. Keima jong ka thusei, ka sei lhing, ka sei lou tampi ka dalhah nalai he. Session ti ka chan phat le ka sei jom ding he. Sa phai, phai, phai. Nungah prize munu ye mai. Hello, guys. Guys. Hi, hi, hi. Kan kap kit ding ta, vai a ta, cha, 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 cha. Tui nam. Na du lou, ha? A kidang khat ni na. Hamo. Adang a tui. Anu, a kidang hi. Bi pa chama tui ji. Hamo. As, kidang ta thil khat ni. Anu, anu. Nang vang, na pamai ve se. Ipi ita chu tui lou na tian, nang ni? Changpa me jia. Changpa me jia. Ka sei ni, nang ho chu na jo jo na sei hia na. Oh. Session dang a changpa me. As. Ana ve se ka den. Henge, henge. A tui e. Last na hi na tui e. Molvom vangkho gate. Hilang hilam kalang china. Hilanga hi Moreh lang china. Biang lang te yang lang jut na ye. No hi. Koi khun Moreh lang na. Town church na. No hi tu na kile diu tai pi ti ni. Okay. A hoi. Okay, okay, okay. Pastor pu tu chung. Nang hi ipi itiam Molvom ten neh le chah na sempi u hoi na lunglhai nam lhai ham? Mipi a hi kin ne jin ja lunglhai um e, bol hoi ve. Hin ken secretary pu ye ma hi. Na sei nom khat, ipi um am, ipi ti sepa i kibol dan ka gina nom e, nom pui na ti am? Lamkai pu tu chung hi gel sang a nom e. Gina jong a nom in, khonei te jong a pha lou ve. As. Chairman. Cha gari jong lhai jong khu ana la na lei. Amu asan pi pi. Lailoi phaite gi bu. Amo lhun na bu e chilai. Lailoi phaite lhun kim na. Hi chilai Molvom ten Lailoi phaite lhun na ra sim da ne. Lai hi lum ka sa mo mo go. Jan jo la ka gi. Koi tre secretary. Secretary pu ipi na seinom na gelnom um am? Tuna hi, hiche lai Molvom ten lhun kimna napi hi na kipa nam na kipa? Asa nom e, nom e. Thingphung lai kal to ang na nom che. Ne nan. Chung langa ka gi ji ve. Chung langa ka. Thing ba lang ko. Ale. Thang finance pa na. Finance pu ipi lunggel na nem nangin? Nopna sam sa ham? Tu chung kem lai keiho numpi na akal jou lou riu na nunga pa chu camera sco ta ro. Hiche pa kal jou lou riu dan e chen sei dan e kal jou lou riu ti. Kal jou a. Kei nung jo he mon in adal di dan lo. Za, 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 za. Nal ve ve kit ni. Tu chung khanglai leader pu ye chi. Khanglai. Oi. Aki record mong mong na pa. Khang. Chu ve, chu ve, chu ve, chu ve. Abul a pat a thung. Camera kap nei ni to le ya. Chu, chu, chu. Lamkai amaho la leader pen pa hiche. Lailuiphai te leader. Na, siu pa. Hiche hi khanglai leader. Tuchung Molvom sport anop dan chu. Lolhing tah kimang hin hatuni. Hatuni jong kideng. Pastor pan hatuni hol bot. Ei, pi le lolhin nai chu la. Na. Bye bye. Tuna dinga. Achaina ite Molvom. Molvom session a dinga achaina, an ku ngai te, an ne jo. Achaina ite.